amigos, finalmente hemos regresado a casita. ¿Y qué creen? Estos pollitos fue lo que Evan escogió. Me costó mucho tiempo, pero finalmente tomó una decisión y escogió. ¿A quiénes escogió? A Origlow y Ice Blast. Wow, están increíbles. Fue una muy buena decisión. Sí, y me he fijado que hay dos de este. Hay uno de fuego y uno de agua. Porque en la tienda has visto uno de fuego. ¿Viste uno de fuego en la tienda? Sí. ¿Qué te hizo decidirte por el del agua? ¿Porque eran dos? Sí, estos son dos de agua. Wow. Porque mira, este es uno que nada y este es uno que trae agua. Por eso los dos son de agua. Por eso los dos son de agua. Dice. Nada, cortado. ¡Vamos a abrirlo! Toma. Con mucho cuidado, agarren una tijera. Que ayude mamá y papá. Y vamos a cortar. Vamos a empezar por aquí. Chuncun, chuncun, chuncun. Chuncun, chuncun, chuncun. Vamos abriendo la caja. Vamos a ver. ¡Wow! Aquí tenemos dos. ¿Están listos para liberar a los Gojitsu? Origlow contra Ice Blast. Tú escoge uno. ¿Cuál quieres? ¿Tú quieres a los Origlow? Muy bien, yo voy a hacer Ice Blast. ¡Wow! Aquí tenemos a este. Ya, ¿estás listo? Yo te ayudo, ¿Ya puedes sacar? ¡Eso! ¡Wow! ¡Miren eso! ¡Están increíbles! A ver. Están así. Ah, es que este es el Origlow porque tiene huesos de rayos X. Porque miren, le puedes ver los huesos a través de la goma. ¡Uy! Miren, se le fueron los huesos a otro lado. Mira, tiene animalitos que viven dentro de él. Y él también, miren, wow, miren amigos, miren, el mío tiene un pulpo viviendo dentro de él. Yo también tengo un pulpo, o sea que Miren más el chiquito. pulpo. Ah, tiene un pez, miren ese pez. Yo también tengo un pulpo, o sea que más chico. Tiene una anguila de color amarillo también en su estómago. Y tiene hielo, miren todos esos hielos que tiene dentro de su cuerpo. Ice Blast. Miren eso. Origlow. Mira cómo está. ¿Ellos sí se estiran? ¡Wow! Mira cómo estira mis manos, chico. ¡Wow! Y mira, tiene sus picos de hielo para su ataque de hielo. ¡Wow! ¿Tú crees que me puedes derrotar, Origlow? Yo soy el más fantástico de todos los Gojitsu. Creo que esto no es un pulpo, es una alga. Ah, sí puede ser un alga porque como que no parece mucho pulpo, es como que una plantita que le creció. ¿Qué está atrás de esto? Hay un pez que está atorado en su costilla del Origlow. Miren esos ojos. Uy, qué miedo. Uno negro y uno amarillo. Amarillo. Apriétalo, vamos a apretarlo. Pero su cabeza no se aprieta, es solo su cuerpo. Mira qué hace. Miren, hay un cangrejito playero de este lado. Mira qué hace. Chicos, encontré muchas cosas dentro de Origlow. A mí me encantaron estos Gojitsu, miren. Tienen mucha flexibilidad, tienen rapidez. ¡Wow! Pueden lanzar ataques de... Chicos, ¡Ah! Tiene un pie, un cangrejo en su pie. ¡Papada! Tenemos que averiguar cómo es que tira agua. Vamos a averiguarlo. vas a ver cómo tira chorro este Gojitsu. Vamos a intentarlo. Vamos a intentar a ver si podemos lanzar el chorro congelante de agua. Entonces lo metemos, le apretamos su cabeza para que pueda absorber el agua. ¡Wow! ¡Sí pudo lograrlo, Eva! A ver, mételo, apriétalo para que chupe el agua y... ¿Qué pasó? Vamos a intentarlo. Apretamos su cabeza. ¡Oh! Ok.
Y ahora vamos a ponerle su contrincante. Observe muy bien. Vamos a tirar el chorro de agua. Papá, no has dejado seco y comparte. Ven. Te tengo que contar un secreto. Ven, te voy a decir un secreto. ¡Tengo más! Es fácil, solo hay que apretarle. Mira, chorro de agua. Oh, papá, estoy tomando todo tu chorro de agua. María vencía, oro, globo, yo soy el más grande de todos los Los más fuertes, no lo sabes. De los huesos. ¿Cuál es tu favorito de los Gojitsu que has comprado con el dinero que tenía? ¿Ese es tu favorito? Está muy genial el zorro, globo. Es como que tiene una trampita aquí también para los que se acerquen y los ataques. Chicos, mira. No, los vas a machucar. Ahora vamos a probar la elasticidad de estos Gojitsu. ¡Mira cómo vestido! Sí, están muy Gojitsu. Bien, amiguitos, este es el final del video. Estamos muy felices con los nuevos integrantes de los juguetes de Evan. Los Gojitsu están muy geniales. Espero les haya gustado el video y no se olviden, suscríbanse, denle un like si quieren ver más videos de Gojitsu y dinosaurios luchando.